Jhâlâna on-laonan wè pelemmes ra ya, sedih ra kira. Eh, Mbah. Panjenengan, Mas Gus. Mbah Matlan. Ini mah pola dari pasar. Ya, ya. Kak, ya, dia ganggu, Kak. Action. Ih, dah. Panjenengan, Mas Gus. Dari gimana? Beri jeda kan kok aja. Langsung jawab ta' kèra, Mil. Iyo. Nyaman lagi sengkok nyaman. Action. Eh, sampun sakit, Nak. Dah, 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 dah. Langsung aja tok, ya. Jadi, coba, coba, ayo. Eh, cok dikepek. Ah, anu iku, duh, duh. Oh, gini ya. Mek dimakan rayap iku, capinge. Oke. Kan jauh, sal ganti ndak, ini ndak, cuma jarang. Anu, oh, kamera. Kamera aja, iya. Kok di rumah kan bilang apa? Èngghi, monggo, monggo, ya, Tor. Sampun, ah. Aman, aman, aman. Tekan lu, tekan lu. Gus, dari kadimma, Gus? Dari kadimma, Gus? Apa ya? Dari anu, bola. Èngghi. Satu mulot. Action. Ini andi' rokok. Lah, enjâ', enjâ', enjâ'. Wes, lah. Ma, kadung, yo. Roll. Thank you, Mas Gus, thank you. Berarti cek saran berarti ya. Coba, cek. Action. Eh, dengki, Mas Gus, dengki, Mas Gus. Cut. Tuan rumah, pemilik rumah Aming. Persiapan syuting. Informasi lengkap, guys. Film drama pertama, guys. Wan Genjek. Oke, ya. Oh, jadi ngambil, ya? Hah? Wengki. Rolling kamera. Action. Oh. Ikan kok sing lo. Hèdâ sampèyan ajhâlân, As. Aduh, aduh, mama. Hèdâ kan ghellâ' terakhir ajhâlân, As. Kok ijâ pecah? Nyoba gini. Oh, lo bisa ya? Bisa, Pak Gu. Dia malah mematikan, menghidupkan. Nah. Langsung kamera. Request nih. Action. Action. Assalamualaikum. Nunduk ya, Wil, ghâllu, Wil. Action. Cek malem aja. Cek malem. Wah, keren. Pose ghâllu. Kek. Langkah tegap maju. Jalan. Bu Rory dâteng sekolah madrasah, guys. 10 taon lotik lulus. Mas, sorry. Ya, ada sponsorku ya. Kacang sponsor, guys. Ya. Beri kasih berarti ini, Mil.